Família, ta nhos manu Punga MC, Pika dos Pika. Antis nu kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha, dexa kel like pa subir tenson na YouTube família. Ka bu skese família, ka bu skese, ka bu skese família. Distradu na like, kumenta un kualker kuza na kumentáriu família, un kualker kuza kumenta na kumentáriu família, dexa bu opinion di vídiu i bo tanbe di kre manda algun kontiúdu pa nu faze vídiu família. Família, ken ki kre publisidadi família, publisidadi é pa paga, ka di grasa, nos nu ten kustu tanbe, nu ten konta pa nu paga tanbe. Família, ken ki kre publisidadi é so entra en kontaktu, é pa paga família, é ka di grasa no, é si família. Nton, bagulho si ki ta funsiona i nu ta trabadja, basta bu entra en kontaktu ku mi, nu ta faze kes publisidadi interu, nu ta divulga bus vídiu, bu divulga bus trabadju, i bu kre bu na faze vídiu na bu loja, na bu spasu, bu na faze un vídiu pa nu divulga, é so bu da-m fala, nu sta li pa nu trabadja ku kunpanheru i kolabora ku kunpanheru. i traze video tudu dia di fofoka sema nhos gosta i tanbe pikaros pika ka ta pikaros pika ka ta decepciona nunka familia si bu fika ligadu pikaros pika nunka si decepciona familia nton dja bu da kel like dja bu skrebe na kanal dja bu ativa sininhu nton dja bu kumenta nton ba ba video familia nton sima bu ta fika ta sabe ten un kantora muitu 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 famosa kabuverdiana. Ki sa ta fai txeu susesu na múzika ma txeu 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 ma txeu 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 susesu ki si nomi é Suraya Ramos família desdi ki Suraya Ramos fladu sa ta namora ku Apollo G desdi kel dia nu ka odja Suraya Ramos na redi sosial família Suraya Ramos ta staba tudu dia ta posta story di bikini poderosa na fazi keli na fazi kila ta mostra ta konpartilhaba. Dia dia di se vida ku se fãs, ta mostra se rotina di studu, rotina di show, rotina di produson di make-up, rotina di kaza, rotina di tudu, ta konpartilhaba ku ses fãs. Kuzê ki pasa ku Soraya Ramos ki nu Soraya Ramos ka sa ka sa dja ten uns mês ka konpartilha. si vida ku ses fãs i dja nu fika un bokadu preokupadu i mi dja ten monti ténpu N ta fla, kuzê ki sta pasa ku Sera Ramos? Sera ki si Insta dja blokiadu? Sera ki el sta pasa pa algun prubléma? Pamodi oh nos ki é fã, nos ki é paparazzi tanbê nu ta krê sabe, bu ta intende? Nu ta krê sabe kuzê ki sta ta pasa ku nos artista, artista i artista alén di artista, mudjer más dizejadu di Kabu Verdi na últimus anus, família, é Soraya Ramos. Ui, ta tudu algen sa ta kurti bes. Desdi kel dia ki foi riveladu, su riveladu ma el sa ta ten un afer ku artista, rapper ok, whatever, Apollo G. Nton, Soraya Ramos desdi kel dia sumi pa bu pode ser ki é verdadi. Soraya Ramos, na bo, so pamodi dja nu fla ma sa ta namora ku Apollo G, o ta perde. Na será na modi? Bo sta ta namora ku Apollo dja é fixi, é fixi Mi tanbe su ta namora ku mi é fixi Bo sa kual é? Bu sa kual é família? Nu sta preokupadu ku Suré Ramos Kuzê ki sta ta pasa ku Suré Ramos mundialmenti i di Angola, São Tomé i Moçambique, Cabo Verde Tudu algen sta preokupadu ku Suré Ramos Kuzê ki sta ta pasa família? Nton Tudu ses fãs sa ta pergunta kuzê ki sa ta pasa. Nos ki é fã, nu ta krê sabe i ten pesoas ki gosta di Soraya Ramos, ki ta apresa se karera, ki tudu dia ta akonpanha se dia-a-dias. Bu sabe ma ken ki é fã sénpri ta krê akonpanha stórias i trajetória di artista na stúdiu ô undi ki el ta frikuenta, undi ki el ta bai show, undi ki el ta. Kume, undi ke ta undi ke ta kunpra se ropa, kuzê. Ten fãs ki gosta di kel kuza la i gosta di kunpanha se artista i gosta di kunpanha se ídulu i ídula ô reva ô te. Nton, Soia Ramos sta memu perdidu di redi sosial. Kuzê ki sta ta pasa? Lisandro Couto sta ta fai susésu pa mundu interu, Soraya Ramos sta perdidu. Será ki el sta ta pruveita kel momentu di loves, do loves ku Apollo G? Será ki Apollo G ku Soraya Ramos sta na kes grandi lua di mel? Nu ka sabi família. Família, bo ki é paparazzi la na Lisboa, so bo é Soraya Ramos ku Apollo G ta pasa, bu tra kel foto, blau! Bu manda-m, blau! Bu fase un vídiu txeu, manda-m, pum! N ta ken tra-l, pum! Nton, kuza ta fika píkarus pika, família. Família, ka bu skese, família, si bu atxa ô si bu odja Soraya Ramos ku Apollo G, so tra foto manda-m, bu ta ser rikunpensadu di bon jetu, bu ta ntende? E di algun forma, bu ta ser rikumpensadu di algun forma. Nton, i Soraya Ramos tanbe bu sumidu di redi sosial, nu ka sabe kual é motivu. I é motivu ki tudu fans kre sabe, fans sta preokupadu. Soraya Ramos dja ten kuazi un mes Dizaparesidu di Instagram Será ki e perde móvel ka ten dinheru di kunpra otu? Nah ki N ten Só era ama ten dinheru pa da baka Nton. Kel-li é brinkadera a parti, má é sériu. Nos tudu algen sta preokupadu ku Soraya Ramos i tudu ses fãs dja nota ma Soraya Ramos sta sumidu di redi sosial dja ten muntis ténpu. Má munti, munti, munti ténpu. Mi pensa e blokia mi. N fla, será ki Soraya Ramos dja blokia-m? Ki N ka sta konsigi odja stória di Soraya Ramos? Ndaa, será ki Soraya Ramos konxe-m? Ih! Será ki Soraya Ramos sta ta nha vídiu, manu? Ih, N ka sai, má parse ki el sta ta nha vídiu. Bu ka ta blokia-m la. Spera, bu ka ta blokia-m la. Bu sta ta nha vida, ma bu ka ta blokia-m la. Nton, família, Lisandro, bu sta ta nha vida, ma bu ka ta blokia-m la. Tudu artista N sai ma ta nha vídiu, sabe? Nhos ka ta blokia-m pa N ka nhos vídiu tanbe. Família, é si família. É Soler Ramos sta meio perdidu. É kapaz ki sta ta kurti se life ku Apollo G. É bon tanbe na bon otel, 5 strela, to banhu di sol la pa Karaíbas, la pa as Maldivas. Es sta na gol di mel. Nton, es sta na gol di mel, la na gol, lua di mel. Es sta na lua di mel, nton, es sta ta kurti kel momentu. Pode ser kel é un supozison, N ka sta afirma nada. N sta ta fla komu es sta monti tenpu perdidu. Sumidu di redi sosial kapaz ki sa ta apruveta kel momentu pa e trabadja o pa e faze algu produtivu, e sta na studiu, e sta na konstruson di algun albu o e sta ta trabadja mas fokadu na musika o trabadja koneksa ku otus pesoas, da un break di redi sosial i ben volta ku tudu, pode ser kila. Nton kel nos Punga MC Pika dus Pika nunka ka ta desepsiona familia, kel nos Punga MC Pika dus Pika fika ligadu ja ja ten mas kontiudu pa bo, N sai ma bo ki gosta di fofoka ten familia. Bo ki kre partilha fofoka ku mi, é so manda-m mensaji na privadu. Ten monti algen ki ta manda-m fofoka, ma ten monti ki ka ta manda-m. Nho manda-m fofoka, família. Nho manda-m na privadu. Si bu tene algun divulgason pa bu faze di un kualker produtu, di un kualker marka, un kualker sena, é so manda pa un MC mensaji li, no troka ideia. Manu, bo ki kre divulga bu múzika, bu senas, su kre divulgason, bu ka ten vizibilidadi, pa paga. Es ta sisi, é so paga. Nu ta da sprienti, nu ta partilha, nu ta faze un sena ki povu sa fika ta konxeu, bu ta ten vizibilidadi, ok? Dipos ta ben dispunivel nha email di nha email di trabadju, ken ki kre kontratan pa algun trabadju e so manda pa nha email, nu ta fai ligason, ok? O ba la na facebook pun MC vlogs o bu bai la na instagram pun MC 28 la nu ta fitxa negosiu, ok? Fui!